Bokajan subdivision ang kangalong range forest sahem hinido la hinia sahem ta assistant conservator of forest mati ACF officer ke dodim saidelo laki east division range forest office Bokajan lapen north eastern range forest office silonijan henlo Kipudam ji alama bangke la hini forest range sahem ang kangalong pen kidam tang ningkan ki thom aprang malom pen lo che kasalon abe haki klem sita forest atum ningkan ki thom aphi ansi ameke prang duna sonsi thek dunlong Athening-kan ke thom dam eta phi ansi non ke cheka be ha ke klem atuma phan non pen ke trip permit mate TP chalan ing than ponang popusi kedam tang arkoni phai kre trok sia ni labang so chiklo Bokajan forest sa hemalong cheka be ha ke klem atum anaphan phasi EC R6 amai ing ni raplin lo Jongpon sinang labang so sai ki deng pon ke kedam tang ania hot Karbi Anglong pen di Mahasau la hini district along ke cheke agriculture ahormu pu un e athe hakko hutpenta Karbi Anglong pen di Mahasau ke chektu Jongpon sinang labang so sai ki ding pon ki kedam tang arnia hut Karbi Anglong pen di Mahasau la hini district along ke chekke agriculture ahormu un e athe hakko hutpenta Karbi Anglong pen di Mahasau along ke chektu lasila ke Karbi Anglong Autonomous Council revenue phan TP chalan ing than vek nang ji pu birta ke paklang pona phi ansi forest atum ame ke prangdun podet sitame hinoni Athe TP chalan kang than the pena jo Karbi Anglong Autonomous Council along ongdung revenue mate medu na hok pontang lo Jongdam sinang Bokajan subdivision ang kang pen arnisi humpli kep so se cheka truck arniwang dambom laso pen langdam lo plote ihu malong chalana nam tangka surihini arnisi along humpli kep plote arnisi along tangka suri truck ner kep la pen chikro e jon plote lak inkorapi atangka na hok bom Sita non ke ACF bang hini atum amek prangsi mai padoponsi non pen ke TP chalan ing than vek nang popusi ACF pranap teron pen ke than pasodak lo lake birta long ke klang aphi ansi amek prang pinlo ACF ang hoi kang ni ke joy ke tahai sita ACF atum forest aron chechini pami nangji Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ke Japon sarkar along jongsi lapuson politik mang hutu meme alam mandet Bokajan pen anantirang Karbi Anglong